Oh, on a eu ton dos sur 3 générations là. Même tes ancêtres ils ont craqué là. Alors, bon, petite symphystuvienne. Regarde, tu vas venir serrer à fond de toutes tes forces. Ouais. Nickel, bon elle est venue. Déjà je t'entends. Voilà. Relâche à fond. Voilà. Ça va? Ouais, nickel. Impeccable. J'avoue qu'on l'avait travaillé en ostéo quand même un tout petit peu. Après, nous, on l'avait vu peut-être un petit peu différemment avec un genou sur la table, je crois. Là, je relâche. Voilà. Les deux marches en fait. Bah tu vois, quand je vois que vraiment il y a trop de mobilité cervicale, bah j'ai tendance à mettre le genou pour pas justement entraîner trop en inclinaison. Relâche, relâche. Voilà. Ouais, là. À sortir. Relâche-toi bien. Satisfaisant les cracks chez toi. Hop. Relâche bien. Voilà. Pas mal celui-là. Ouais, satisfaisant.